le sunga ya pasta mai ia na te sauria i se te talo ia matai tato po kalame nei tu la aso mare ma fa lo pasta. Hallelujah. Taita ma tailo fa maoni. Hallelujah. Tailo lelei. Tailo sili ese. Glory, hallelujah. Mato ia ilinea fiafi le tua. Ia la bao eno mato po kalame. O le LAOAI le TUPU. Glory, Salia ma tapena ina i mato uma le lii. Mo lo lava vi inga. Glory, hallelujah. Le tua ilinea fiafi. Tasi mai le tua i le amataina o le le kalame. Mato te au na i le tino ke riso. Ina ia e whamanuia mai a te mato uma. Wale mato mafutanga i le nei a fiafi. Ono Yesu ke riso lo mato alii. Ma lo mato whaola. Ameni. Ia. Toi whātaro whātu nei i tu lao le fiafi. Ia i le pai o le whāsausaunga Samoa. Ia i nei tu lao le aso. Ia o le soonga nei o nei fui i Pokalame. I nei fiafi me nei tu lao le aso. O le LAOAI a le TUPU. Naua e sila le iai. Ia naua e lunga o le tātou screen i le tusi. Lua o Samuelu. Ronu tā upu mua. Foi upu mua. Ia whamata mai le foi upu e spulu maratolu. Ia o le tala nei e o sida fia uma. Ua loa o na sida fia le au keusiano le nei tala. Ia a olo au mai e se whiau. Mō tātou uma. Le tino ke riso ma le au paia, ma le au pele. Ia e whapena o na tā oso i nei pēa lo tō so i fua whale ngama. Ia e mai se fo i maua. Ia ole a tātou wanga i saoloi le tātou tusi whai tau le fiafi. Ia o na whapena lea o na whaasokosoro tuai. Ia se whaasoa i le nei fiafi. Ia ole a mawhai tau atua fwai upu ia esfulu maritolu a foi upu o le chapter lea. Ia o lea la tam whai mate whai tau umatu foi upu ia esfulu tolu. Ia o na mawhasoa tuai lea. Ia i le tala lea. Ia i le manatu ma le taitonunga ia ua loa o le tala e whaalongo so o iai. Ia e taitonu o le upua ia le atua e fou ai taimi uma. Ia o le a mawhai tau. Tua tusi lea mwhai upu i esfulu maritolu. Ia mara ngā whaaloro nei tu lao laso. Pasta. Tā whai tau whatasi iai ia. Ia. Ua whisiliane tā vita. Pe iai se tasi ua toe o le aingo saulo. Ila ia o alofa ia te ia ono i ona tana. Sai le aingo saulo le au auna. E moa ia sipa. Ua latou a ami ia te ia. E tau ia tā vita. O na whai atu leo le tupu ia te ia. O oe ea o sipa. Ua whai mai o ia. O a o lava o lau o auna. Ua whai atu le tupu. E leo toe ea se tangata o le aingo saulo. O te whaia le alofa o le atua ia te ia. O na whai mai leo sipa i le tupu. Ua toe se atali o iona tana. O loo pipili o na vai. O na whai atu leo le tupu. O whea o iai o ia. Ua whai mai sipa i le tupu. Wauta. O lo iai o ia i le aingo ma kiro le atali o Samuelu i loto para. Amene. Ua wheau atu e le tupu o tawita. Ona lātou au maia lea o ia mai le whale o makiro. Le atali o Samuelu mai loto para. Ona sau me fipo seta le atali o iona tana le atali o salo ia tawita. Ona whapa ufa o ai lea o ia. Ua ifo, ua whai atu tawita. Me fipo setai. Ua whai mai o ia. Whauta. O au lava lau au auna. O na whai ane leo tawita ia te ia. Aua le fefe. Awa o te anga lelei lava ia te oe. Ona o iona tana louta maa. O te toe tu atu lava ia te oe le whanua umba. O saulo louta maa.
a oe tate ai whaatasi mau I lau ai e lea unoa. O na ifo lea o ia, mawhai mai, o ai ea lau au auna. Ina ua e sila sila I le uli mate, e pei o au nei. Ua wala au le tupu ia sipa le au auna saulo. O na whai atu ai lea o ia te ia. O mea uma sa ia saulo malona ai ma uma. Ua ou avatua I le atalii o loko lii. Ia e whaile ngā luenga I le whanua mo ia. O oe mau atalii mau au auna. E te au mai a foi mea ai ma le atalii o loko lii. Ina ia ai o ia. A mefi po seta le atalii o loko lii. E lea unoa ona ai o ia I LAOAI. Sa ia sipa o atalii e toa sfulu ma le toa lima, ma au auna e toa lua sfulu. Ona whai mai lea o sipa I le tupu. E pei o mea uma o feta lai mai ai lo o lii le tupu I lana au auna. E whapea lava ona whaia e lau au auna. Ua whapea atu le tupu. E ai mefi po seta I lea unoa I LAOAI. Pei o so le whanau a le tupu. Sai a mefi po seta si o nā talii titi. O mika lona ingoa. O I lato uma sa mau I le a ingo sipa. Sa au auna I lato ia mefi po seta. Sa nofo mefi po seta I Jerusalema. A wasa ai o ia I lea unoa I le LAOAI a le tupu. Sa pipili fo I heona vai e lua. Praise the Lord. Ele pule I to tomu ole, o foi upu ia sfuru tolu. Ese marmanga yo upu ia ia kia uia. Ona ole upu lea. Fa na ta ule ia, fas fai ta ule to tomu o foi upu ia sfuru tolu. O upu ia. E pei foi lea link I le LAOAI tupu. Leanga o le ulutala lea o le pokalame nei. O le LAOAI e tupu. O le tala lea. O le tala mo ia le mea le tupu. I le taimi o nofo a inga tupu a Israel. O ta vita o le tupu longa lua lea o Israel. A o le tupu mua o Saulo. O ia le na ia whanaua le atari e ngoa ia Ionatana. O le tangata tonu ale na sa whaile la whainga uo ma le tangata leo ta vita. Ai le tupu ta vita. O le na osi le whainga uo ma whaile le whainga uo le ta vita. Ma le tangata le ngoa ia Ionatana. O le taimi o le nofo a inga le tupu mua le tau mai I o Saulo lona ngoa. Amen. Le ngata la sa whaile la whainga o. Ai e risi mea ma ngai a le nga kupu kongu I taimi le nofo a inga ale kupu mua le o Saulo. Sa osi e le mea tau o le whengainga. Amen. Whengainga le te whalongo ye tele na whao ngā e ko inga ma whai mai o le whengainga alo tupu. O tā vita, e reo se akari o se kupu. Ngā o Ionatana. Ngā o Ionatana o le akari o Saulo le kupu. O kā vika, e le I kupunga mai kā vika se kupu. O tā vita e le se kupu long ka mau I ese nenga whangau mai ei. Ia le te whalongo ai fo I tō ina ma whailaunga o Samuelu lau te whao ngā whape o le whiangai ngā halo tupu. Ia whekau ila e o nā tana e le whekau ia tā vika, le anga o kā vika e le kupunga me se kupu I Israel. O le maa ngai o le tala lea. Pe o nā mawhauru tala whape o le LAOAI e le tupu. Lea lau a kupu kā vika I. Lea whako a kupu kā vika I. Lea wai whalongo iai. Lea la ua
lea la ua sa ili e ka vika se tangata e tupunga mai le whangau o le kupu po o ola seisi o ka vika o le kupu longa lua leo wa oki saulo ai baba ile tara nga oso a le kupu e sa ili mai seisi akari o le kupu ea a mai la e whai ele anga le leile ka uvi se i anga le lei e kui ai mafua mai sia mafua mai la le whenga inga le te mo le mo Samuelu Dona mata upo e lusifu fai kau a kol mo Samuelu fai upo e lusifu ni kaini ngai o lae osi lae wo ka vika mai ona tana la kali ile o saulo a le wo so mai ile fai kau fa mai a ua sa ili e ka vika pe e sesi o fa ngau o saulo o ola alawa malama ia tavita woki ia saulo woki e ko mai ona tana mo ngauso o fasi o kia e fliskia ale wo so ia le tupu ka vika le mi wo kupu o so ka kupu aisia alanga ele kupu yona tana ele kupu nga umalo saulo ka vika no o le ma ngai o le tala le pe o ma fai ka ua ko foi upu i spulko le ma fa la fa kupu le kupu wala onga so e ka vika sesi o a ingo le kupu po ora sesi e manga kua la o singa fe nga le fai mo Samuelu mo ka upu e los fulu male ka di o le kupu o saulo o longa ingoa o yona tana o le hase fe aule a mai kongu i o le hase fe aua ngare a mai kongu i mo kako o e mana tua se lua o si fe nga fe ngai nga masisi ka ngaka po sau o po o aila o ka konga nga o si e fe ngai nga masisi ka ngaka o kulisi e nga kupulanga ngalo roa o i ngalo e vai vai lai ele o ngalo ia ka vika ia la o singa fe ngai nga mai ona tana inga ua ki e mai la me ka o kupu leo manga ko va via ka vika o i ka ko ke lo ai le me ka o le lofa le kupu le awa ka ko ki e mai lunga miska ngalo ro le ska ka ngalo ro le ka le failanga e kisi ya oi mea o le kupu ni o po sawe fi fai wo mai a oi ma ka ma alu ar pa no ka la kuati fa pe ka ma sawa ma ro ke le ko va ia pe ke o ki foi ele ko ya lo farga ka le ki e mai i la fanga o malo wa inga vai me le ko pui lewa manga ku e ka vika ne la fe ngainga si ma fe ka ho ko foi upu le mai e le fai ele mo Samuelu foi po lus furu pasta o le mangai o funga e fai u ia le mata upu na mai o upu mai ia ta po lus furu ia ta po lus furu mo Samuelu o fai pula e fast food mane lua se o ka fai ka wala kiki ai ka rife ele e faso nei o le maka upu le fai ka wako ile o se fe ngai ngaka e maki fia mai le foi upu le o le ka wai fa nga haleluya pe fa lua pasta o na fai mai leo yo na tana ia tawita alu ia mane manuia awa ua tauto i ta ua mau i le suafa o Iova ua whapea ia iai Iova i le wā o au ma oe i le wā fōi o lau whanau ma lau whanau e whaavavau wai upu ia o le upu ia o le whengainga ma le mamainga haleluya awa ere koe wheloa ia ka vika mai o ngakanga
Se ia o le kai minga o ki e o na tana ai ku la I mai ka vika e fai makupo I Israel. Wai le mo ki mai lu. Ho le mo fai makupo I Israel. Hallelujah. De o ka mo o po ia. Le ku o maka o lu se fu na ma fai ka o ku fai ku fa so lua. Ola le me le maka mai e. O me o facilita vita. Facilita vita pe se tasi o toe o le ainga o Saulo. Inga ia o alofa ia ke ia onga o yo na tana. Amen. Ele I osi fea ngainga ka vika ma Saulo. Po sesi aka nga ko uso o yo na tana. O yo na tana le nga fai fea ngainga I. Amen. Il maka o koe lusifulu foi po fasu lua le ma fai ka o koe mo Samuelu. Ale mo o mai I le lua Samuelu. Il maka o po iwa. Foi pu mo ai oso mai ro pu ia. O le asia o nga mo ka ko. Ile nge ia fia. O le wa kupu. O le wa ke e mai lunga mo fo ali ngaka ingo ia ngo foa ole. O le ngu o le atua, po Israel uma. Le wa ke e mai lunga. O le asaka ko wa ai I le fasifai kaule. Nga ngofo I lunga I, ai mangkua upu ia le famele pusulu I ko I mo Samuelu nga po luspu. Mga kua upu le nga fai o, a ola le kankane ngo yanga yo natana. Hallelujah. Fa ane mention mai ile ngo. Ina ia o alofa. Ia te ia ona o yo na tana. Wale se Saulo le se yo ngaka. Ai vai le lofo ka vika. Ola le lofo ka vika. Ele o pele lofo ka vika ia yo na tana. Wale se yo ngaka. Le kele o ka ko. E o ki lor ka karenga ru ka no ma ru fai fe ngai nga ru e le ko lo fa lo fa ngo ngaka. E le ko lo fa lo I nga ainga. Amen. Ai sia. Na nga lawa ki e mai lunga. Hallelujah. Nga ki e mai e lunga nga ro. Amen. Kasi nga fa Afrika uli o so fu nga ngi ro ka ko ye. Ya. Nga ki e lunga o e mawar mere ke mga oai. O le ngofoa nga kai ngofoa. Hallelujah. O e ngofo le ngofoa e ka o le ngofoa o kupu. O oyo o le kupu. Ngalo lor ka ka le sa mo foi ka. Ai sia, la ngaro woki. Amen. O lo mga ko. That's all right. Woki. Vai ye. O le ai o la le foka bika ka le wo. Amen. O sea o onga ma ngai nga ri I le kala le wo kupu. Ale o mga kua e le la fai nga upu I kua e mo Samuelu nga upu e lusfulu. Fai po fasu lua. Le nga ma fai kaua. Praise the Lord. Woki nga ka lea. O la e o la upu ia le fai kua. E le o ngalo I le mafau fau o ka vika. A kikiro I swa I pule I ngai kua pamenga kangisi. Pamai ua ifo wakon pa kama whaika wakon ka upo lusfulu. Amen. Pamai whaika ngisi ua ifo wakonu ka vika I raro. Ale ua kuri e o ngā kanga I a kaure lea maanga mea kaure ai. La ua I loa, le ua ka muu ni meren kara moai. Apa ure a ui karaku, o longa winga, ai apa ure a ui o kara mai mengai kara e ke lafie I ro winga e ke sau. Amen. Ele I loa e kaure lea ere sai e kongu I. Ngā o ka vika mai o nā tana whanga romoreu. Ai e mo e ngā, whai mai I a anu ro. Awang e koe foi mai wa ke foi mai lo fasi o kilo e ro kama. Fasi o kilo e saudo. O ne ma ai o ia kala pe aka ko mala mala mai. Pe foi la lo kala e le o kupu.
le o manga kua le foi pualo amai sai ai la ele ai ngo saulo ile kanaka le ngo ya sipa ole au nga saulo mo folo le o ka vika ma ami kanaka ko fai foi le o fisili fisili ale ele o koe ea foi kolu se tangata ole ai ngo saulo wai ole kana ora kupu ele o kala ora kupu i langa ora ngala o si fia ngainga ma ele o kala ngoa ia Jonathan ora kala ngoa ia kavika ia saulo ole sa fai mo kupu mo i sorai ai se langa lewa ole o kupu to le ala wa kala ngoa i me va kupu pa mai o te faia le alofa o le tua ia te ia wai o le vela ka upu le lunga se si o le ainga o saulo ina ia o alofa ia ke ia le wa fa mai le i foi ko o te faia le alofa o le atua ia te ia o le alofa ai le fa le o ka le ka bika nga ke faia o le alofa le akua ngoi vai le kupo na ile alofa le akua no ngoloko le alofa le ele ngalo ia la le la o singa fia ngainga mala kala le nga fai mai Jonathan te o le kai minga ma an wai ia alu yo nga kanga ia moki mai yo nga kanga ale manga kua se o fai ia ile alofa o le haleluya me foi o pule wow maka ukia ngi ka ka kanika maka ukia ngi kupu sa le fa ngaloinga e ka vika le la fa nga wo ma le la o singa fe ngainga ma le la ku nga kala au ngi i umalo wa lofa ya ha umala fa ngau mele le oki saulo oki o nga kanga le o sa ili pe ina ngi sio da inga ola o kako me uma kurois ka ko ra inga ma ngia fa o ya ngalo lo ya we amen o manga ku so o nga oi kele ko no foi sesi pe ai kupu kele ko no foi sesi pe kupu kele ko no foi sesi pe ke e mai lunga skula nga mau lunga inga ruenga po wala even ai ko komu o le ngu ore singa kai kula i mai ro se kula nga mau lunga i ko komu o ngu ko komu le malo le ai lo mase mea ka o se alufa le ai lo mase mea ka o se alufa fa le ku e lo maloko ala me o le akupu la akupu al mon me o le alufa fa piko wa e alufa o e ake oi se upu lo ko e alufa ku se skanga ko le se alufa fa penga ya oi ua nga o e amalu a inga malau whangau kele koe alofa ku lesi kangaka even e maise kangaka vai makangaka lafia mga umia le sosongi kele koe alofa iei e vai whai ungal kala o le kangaka lewa ai la ai pupu o le pipili o le kari o Jonathan vai whai ungal kala wa ai le la o ai le kupu i aso uma wa ai le la o ai le kupu e le au ngoa aso uma fa pe i le ko nga ka pe fa bel kala le o nga ka pipili o nga ka le mga ia nga o le ai se fa mo moi vale mo fa ngo ko e halo nga lu el famua ne wa kuri ele ni le o sipa maranga whanga o e ngā lue whamua. E vai le lofa. Kele me o le invati mai le la o ai e rukupu. Koe whawhanga fua i ato uma. Koe whoai uma ku e ma ele ai. Alonga koe nwhara. Ko vai ele i le lofa whare kua le aka vika. Wala au e sau e ai le la o e kupu. Aso uma
aso uma ele mo ele misi se aso nga o le saua e kali le sua ma ai le la o ia kupu ko e fo ai uma kuma ele ma fangua ma mea uma sai le kamao longa ma ai sea ma fua mai sea onga o longa kama o io na tana ele o saulo o io nga kanga o saulo ka fai fati o ka vika ele io si fea ngainga ka vika ma le grandfather o kakale o me poseka le ai o longa kama o io na tana hai wa ai ele kele ele va ai fa pe nga ka vika mo kupu e ui anga nga le anga fa pe nga mai saulo ia ale oso aka vika oso amaka mai o amaka mai fea amaka mai le grandfather o kakale o me poseka ele io si fea ngainga ka vika ma saulo o io na tana Hallelujah. le asa ka kilo e ele I kupu io na tana nga olonga ka manga kupu le wa kupu ka vika le ala ka kala ka vika fa kupu le kupu Amen. dia wa e ka ko maka I le kala ni le ale me ma fai o le ale me ma manga kua e ka vika wa lai o nga fa manguia inga me fipo seka I le la ai e kupu de anga le lei I aka vika o io nga kanga o ia nga ka penga le plan lawa I loa I ona tana e wa ika long ka mai aka vika ka fai se me fasioki e ka vika aya sa le popole ai o nga kanga I longa ka ma o le alofa I aka vika pa mai pea o nga alofa o ia ke ia Hallelujah. pea lai alofa I ona tana ke ia lava fa pe nga le alofa I aka vika le lawa uma woki o le ala e ola la le alofa le I le loko ka vika e manga kua I langa wole nga lafe ka nisi o ko nga vau ma fusi ai ofa mai ia ova I lo ka va ia kui ova I lo ka va Amen. awa ngi ku ua loa lofa I la whangau mara whangau ia mangi whangau ala whangau ia mangi whangau ala whangau sale loa e awari e kupu ka vika ele loa sisi vai ka penganga le tua fere o ki e mai ele ngaka le o le o kupu ele ia veala le ngofo mai o ka vika ile I ngofo I nga kupu I sala e nga ngalo e ake ia le mele vai le o sue o ia se si ora ingo solo o kokoe o isis wala isis wala nga kupulanga le fanga o sau Woma ai koela o le akari mai la le o yona tana le koe mai lai oi I me ka o loko pa e pasta Pe fe no fe tu Paula no pa ia I Samoa na lo tu pa ia la sa I tatus Ilio ngana le tus pa ia lo tapa no tapa o ngara la fa pu le ngo ko ia o ngala ni sai kam mai dia ia le Viera fa fikai o mo mai ngo ko I ko Ora mo ngala fo ni ngai nga ka ka mai I mu le Tata le mo le no I lo ai tu ya to mai no la ya o le ana o le wa ka o mai me le wa ye ia le o mai o fa ya ku le o ku foi fa o fa o ia o fa mai si pa ku fa uto lo ia o ia ile a ingo o makiro le tali o Samuelu I lo to para foi pula ri ma fa mai o fa a watu le tupu o ta vita ona to au mai le o ia mai le fale o makiro le tali o mai lo to para
Foi po sau lona ia o kanga le me po se kamang ko pipini le mangingo mai ai mai la tali foi mai ua sau me fi po se la tali yo na tana le tali io sau lo ya ona fa pa u fa o ai le o ia waifo o fai ata vita me po se ta o fai mai e fa uta o a u lava o ona fai ane le o ta vita awore fefe awa o te anga le lei ia te oi whanua ka umere upo le alofa ima le alofa o le akua le alofa o nga o Ionatana le ilunga fai pu mo malua a le o mai I fai pu le fiku mai awa o te anga le lei ia ke oi siaka mo kako fai o kako fai aku siska ka pa e wala ulia o ke anga le ke vi ia le tu ia ono Ionatana lo tama weva le wa mention mai nunca ma o te anga le lei ia ke oi onga o Ionatana lo tama o me nga fai e yo nga kanga maka vika ai ke mau o susi le nga fai ko mo Samuelu ta ko lo spo ngai fa makala mai e ia me sa fai e Ionatana maka vika le ala u ko manga ko e ka vika me le ala su e le po ise si o ai mo solo ko inga ia anga le lei ia se faali o ye le lofa se faali o ye me ka o le lofa fa le atua o le lofa fa le ko le lofa yeso uma ele nga kasi le lofa kasi le aso langa o le lofa ka lofa ngi ai ka ya kasi le aso le lofa le va yeso ahora masinga ko ele lofa fa ka praise the Lord kilo la lofa le fai ka vika I le fai LAOAI o so uma ai le LAOAI e kupu ia so uma le au mo aso uma hallelujah dale aka ngambia fa pe ngale aka o le lofa le ku alofa I aso uma ele moku ele alofa ngei ai ka ngei ko alofa ka yao misia kwarea ko alofa e a te sema pa o markisimas vai le alofa le fa le ko le alofa ele au no le alofa nga le manga o ka vika fai e tangata le o le ai ngo solo le nga ke fie su ai mafua mai esa onga o Ionatana lo tama le vai la woki kama alai ola upu ia sa kal ngoi marga karia ngai loa e ka vika le alofo yo nga kanga ia le ala woki yo nga kanga a o le ola le alofa le nga o le alofa fa le kua le ala pasi e kusa mala upu le nga fai o mo e Samuelu ta upu e lusifu o le ala pasi le alofa fa le kua ai le la o ye upu le mo aso uma ke longa lo pule ai la o ile I fa le ka uma I ko kala I ele tu le aka nga me ka o le ro fai ai la o ai le wo winga ai so ele misi se aso o ki kilo nga ka o le ko nga se o nga ka ele ko fai nga lue pipili a ka pipili ia o nga ka wa o ka makiwa ka le nga bala o le kupu le fai o ngai le kupu le makai nga o nga ia o lola I kua ia ai ala kua ka la ia kua ia pipili mai mumuku mai ka waso mai la ko uma lai kua ka la ia o mai le o ma ka penga ka suang so ska nga ka ma ia ka o nga ka ma ia ngofu ko le ai ai sia langa la ko le a fotinga se me ngofu ko mo sit pa penga bo ni so fuanga ko ke nga o ka mau me ngofu ia ai ki kele bo I e ka un karka ia o ka ko ia ngofu ko ngai fale bo I ke au la kulisi ka miki kilo ko ngai lu mal fa alo la singa mari wa
Pea ka ngā o kaka. Ia basta. Ko aku lau suma. O le maa o le kara. I ele tu. Koe talo. Sei amata mai wa le tate ngata I whai poe fitu. Ia. Sei o toe antasi ai tu ai le mo Samuelu mtau poe luas fulu le sata iai. Le anga usi mai ele whea ngai ngā Saulo ma Jonathan. Ia. Mai le whai poe whasu matas. Ona tu lai leo tā vita nai le tui tonga. Ua whaapa ufa oi le ele. Ua ifo whaatolu. Amen. Ua whea songi fo I la ua. Ma whetā ngisi I la ua. Ua o ina whaasili lo tā vita. Ona whai mai leo I ona tana I a tā vita. Alu ia male manuia. A wā ua tau tō I tā ua māu I le suafo I owa. Ua whaapea ia iai ova I le vāo au ma oi. Wow. I le vā fo I o lau whanau. Ma lau whanau e whaavavau. Alleluia. Ona tu lai le oia. Malu ese. Ai alu I ona tana I le ai. Wow. Vi ia le tua. Glory. Alleluia. Le ua uma ona a watu le ata o le whiangainga. Le ua uma ona watu le ata o le moli mausali. Le ua uma ona watu le ata o le pule. O le tangata o sau whai le nufoa. Tangata o sau whai lunga o le LAOAI. Au maanga ia I o koe wawa ai atu whai pule whasu matas. E rei whai ngofie le o si ingo le whiangainga. Alleluia. Le anga le ua au mai ma momoli mai ia te tātou. Le a lofa o le atua. Ma toi wha manatu mai ia te tātou. Le nā tura leo le atua. Alleluia. Ia foi whai mei kalatia o le si le fu o le angangapa ia. Amen. O le a lofa. Ni ia le alau tātou ia ili whai upo e fitu. Le le umona whai tawina. Whai mai. Mai le o tā vita I maanga ia I o le ingore au onga le o si paa. Taka ko wawa ai fo I le nei afi. So ka kai ngo ia si paa nga mea lefo I sa o nga mea lefo I. Le opposite. Au I. Le o ka ka le nga au mai me fipo se tai lumo la ai tu. Amen. Si ole au mai le tangata o sipa. Le ata o le moli mau. O I le moli mea te tātou. Ma ngai I o le ingoa. Mai whea ka mai wha opposite mea le ingoa ngau wha ingoa I e lo tamapo o lo tina. Ka kai ngoi asi pa anga mea whai le am se mese. O mea sa o. Mai la ia, ona whai ane leo tā vite ia te ia, au ale whewhi. A wau te anga le lei lava ia te oi, ona o iona tana lau ta maa, lea ngosi whea ngainga ma tā vite. Lea na whea songi ma tā vite. Lea na ifoto ele ai tā vite le ele ma whaapa ufa atolu. Lea na whea songi ma tā vite, aisea, le whea ngainga. Le whea ngainga. Lea ua au mai mefi po seta I lumo o tā vita le tupu. Le tangata le o ti e lungo le LAOAI, o ti e lungo le nufoa. O le ata o lea. O le ata o le whea ngainga. E ua toi wha manatu mai e tā vita I mefi po seta. Le whea ngainga na I o sia malona ta maoi. O iona tana. Ngai ai o le o ata o tangata ni au mai tonu I. Le tangata le o tā vita. O le ata o tā vita le o le ata o le puli. O ai le o whai aku I a sipai au mai. O mefi po seta. O ai le o wonga releasing a le pule au mai. Mefi po seta I luma la ai tu. O le tangata o tā vita. O I tātou te iloa. O le fina ngalo o le atua o lo o ta au I mai. E le to o tolu nei. E aona whaatau nuu. Le whea ngainga le atua ma le tangata. E aona whaatau nuu lea, le moli mausali, e aona whaatau nuu lea, le pule awa le atua le wa umona au mai I le tangata. Lei, o inga whakamu inga le puli, o tā vita. Amen. O inga whaamanga kua le whea ngainga, o tā vita. Amen. Alleluia. O I lenga moli mau I le mea o sipa. Vi ia le atua, mela I o tā vita, au o le whewhi. A wau te anga lelei lava ia te oi, ona o iona tana lau ta maa, le ngai I mo Samuelu e luaspu. Ia.
o te tupu, o te toi tu atu lava ia te oelea, le whanua o Saulo Lotama. A o oi, tate a ai whaatasi maa o I LAOAI e lea o noa. Au al fefe. O te anga le leia te oi, me lea whai poe vana. Lea la o na ifo lea o ia. Ma whai mai, o ai ea lau au auna. Ina ua e sila I le uli mate, wai ele meo whaakusa I ele tangatanga. Ia. Ele iai sona manatu, ele iai sona langona, o longa aso lea. Ia. O longa kaimi lea. O le o ile lau, ile lau ai ele tupu. O kua se o ni tangata whapea. Hallelujah. Ile whale o kupu. Ia mare lau o le tupu. Hallelujah. E se o iko inga ka whapea. Amen. Leanga o kupu mai wa I mawalalo. Lau ke le wala auria ia kaka makikiwa makaka. Pa wakaka lau ke wala auria o kaka ho ia lai lo le kupu e close mai anga ia. Hallelujah. Kaka ho ia le maupulanga le maro. Kaka ea o le e ko ngai e le kupu. Kaka ho ia whalango e le kupu. Ieleli. Kaka o le piko ku le kupu e pasi mai e langa whaakonga, ia pasi aku isi, ia pasi aku lalo. O le mea langa, pe wo ofo ia, kaka o me fpose ka. Ele le teo le fionga pa ia le atua. O tātou manatu ele o manatu ia o le atua. O tātou wala ele o wala ia o le atua. Ea, e whaapei o ngā maua lunga o le langi le laulangi. E whaapei ngā umma le maua lunga o le fina ngalo le atua. E le malamalama le tangata. Le alau whai mai lo me fpose tei. O ai e alau au auna. Ina ua e sila I le uli mate. E pei o au nei. Ua wala au le tupu ia sipa le au nā sau. Olu whai atu lea o ia te ia. O mea uma sa ia saulo malona ainga uma. Ua ou avatua I le atalii o loa li. Ia e whainga luenga I whanua mo ia. O oe mau atalii mau au auna. E te au mai a foi me ai ma le atalii o loa li. Ina ia ai o ia. A o mefi po seta. Le atalii o loa li ia le au noa una ai o ia I LAOAI. Sa ia sipa o atalii e toa sfulu ma le toa lima. Ma au auna e toa lua fulu. Koru sfulu lima kako. E wai e le mangu wia. Lewa wa sap. O lewa sapo e mefi po se kalmangu ia. E mafua mai la ia. Mafua mai lon tama. Amen. Ele ingalo ya ta vita. Hallelujah. Le anga le lei. Ele ingalo ya ta vita le fea ngai. Malafa nga wo. Ioi, ele ingalo. Lo woki. Ale so e pe e ngisi o la nga skamba vo lele. Hallelujah. Power me ale nga so e sambo ngi me va pena. Mon me vo ka o fe kala. Ai de lo foi. Hallelujah. Ia ka fa pena. Hallelujah. Ia ngisi o la nga sko nga vo po ore Amen. Ia fa makala ko ia power ma. Ele va pe ala nga so e va pe ore a lo foi. Va pe ia kako ye foi se fa ka wa ave mas kama Amen. Se fa ka wa ave mas kama ka lo fai ele ka inga lo ke u ya ye sko inga pangale long kama se lo ka lo fa ngako inga ngaru ma ko ya so ia kala mo ma ia e fa pena o ka ko samo ia nga so ia nga fai kala me ala so nga fa me fa pena o se upu o se alofa. Le aida. Le peo le mele ku kala le. Le laka o le whainga uore. Le wha makala mani mo Samuelu mga koe lusiku. Amen. Kai lo le ai o ngā kanga mea rea kam whainong ka mai whai a ka vika. Hallelujah. Kam whai whasioki. Ngai lo le vo I Saulo. O ka vika. O ka kare le la kupu ia Israel. Ai lo le ia na tana ba ko fai kau me kala. Ia o se awa o nga mo ka ko. Amen. No ke viso. Hallelujah. Au ngi fa piko ka ko alofa I seska ka.
La mo le alofa le ka uma i le ka ua ka vika o le alofa oi. O le alofa o le akua. O le alofa fa le atua. Amen. Le alofa le vai le ua. O a e le oki le alofa o ka vika. La ua oki ka sa la o si fea nganga. O le a e ola le alofa le i le loko ka vika. Onga isea. Onga o le alofa fa le kua. Le kaukala ia ka vika i. So fire ye le alofa o le atua. Amen. Ia oe ke siano Martino Cristo neve o e fire la si alofa fa pe. Hallelujah. Ia Moses kaka. Ngisi a inga me se ngisi fa nga wa fa ilangi fo la ma ko. Amen. Vi ia le tua. O le mo ma ia kala le mo ka ko uma. Ma ia i o fatai tai nga le wa mai tabit. O le ngaka i fa manatu mai o fenga. E pe ona. Le tala no mai foli salam mo i valu suma le iwa mai fai mai lona fa au tala ina o le alofa o le atu. Mai le fai po tolu suma fa o le salam na valu suma le iwa. O te le tu ma vaenga la fea ngaina. O te le li lava le upu o pa uatu yo ula umutu. O le kaukonga linga fai. O le fea songinga linga fai. Mai feka ngisinga linga fai. Ele ingalo ya tavita. Amen. Mai lola ia o tavita i le i fai upa skumatas. Mai e ai mefi po seta e lea unoa i LAOAI. E pei so o le whanau o le whanau o le tupu. Nongo winga o mea umai qualify e le whanau o le kupu, qualify e mefi po seta. O mea umai entailo e le whanau o le kupu e entailo e mefi po seta. O mea umai ai lai lunga la ai le kupu e ai whanau o le kupu. E ai e koi mefi po seta. Al tangata e pilia. Ia nanga ma. O tangata e le tawoloa. Iyo, kaka e pene no poso. Ele amana ia. Iyo. Wow. Aya, leo wasi itia e le atua ona lea. Fea ngainga. Amen. Hallelujah. Si itia e le atua ona fea ngainga. Ia, ia le liko i loka fai pui koi. Ia, pa uma mai loa, la le mea ele. Sa ia mefi po seta si ona tali i titi o mika lona i ngoa, sorry. Sau i le ngoa le makongu, le ngupa ia. Koe sau i molo i ngoa ia. O mika. O i lato uma sa maule a inga o sipa, sa au auna i lato ia mefi po seta vai vai. Le koe au aunga kangaka ia mefi po seta. Iyo. Sa nofo mefi po seta Jerusalema. Awa sa ai o ia le au noa i le LAOAI le tupu. Sa pipili fo i ona vai e lua. Amen. Ni ia le atua. Aonge e misia le LAOAI le tupu sa mo. Amen. O mea uma o manuia o le langi o manuia o le atua e qualify e oi. Ka e sa whangai le LAOAI le tupu. Hallelujah. Ona tatai. Ia tuatu la sunga e ke whapopo i ka whai upo i e lua toe ia ma sam aple tatou LAOAI le tupu ne fiafi. Kau ia. Anga le atu le tua ia toe Samoa. Amen. Pasta. Ana ma ia whai unga kala. Ai ke re po i e tipa ia le winga o kala. Ka kikilo i le inga ua kula i mai kamika. Makua le ua le mga oki saulo oki o na tana. Ai kilo i le mele sa isi pa. E foringa mai. Ele ingofo i ele mafangu o longa grandfather mo longa ma. Langa le ka umare ngor ka le sa ngofo. O makiro e po ai. Ai foringa mele le ka. O kaka le o mika. E o ia le o pule fangua. Ka kilo i kaka le nga kupu mele kupu. O saulo i ona tana mefi po sepa. Po le akare i pe o kako o kulia ese. Mo fangua maru. O foringa mai fare pone ko mampua kaka o se kwansana o kupu mo po i sa ora elu. Awa avela le kula i mai o kavika e ave makupu. I la o kilo le kala. O i pe o se ne hoile o le recreation. O le ainga. Pe o rewa o kawa ku ka vika koe a mai lunga koe wha mga koe sole.
Kama ele kama i. Io, o le grandson o le kupu mua. O whare mea kaunga e ai ei. Ele kaunga e ai ngā whare ngā ainga. E kaunga e ai i whare kupu. Amen. Hallelujah. Kuso i le ngā koe la langa o, a koe langa mai e lunga e ka vika ia. Ka haka o le ai ngō kupu. Koe vai kaka ngare au auma. Ki kila kun mere mo fo i le grandson o Samuelu. Ele mo fo i whangua ia pe aku i se siku. O le ngaka le o pulu i whangua i. Oi, o le ringa Mike, o Mika, e kau kei lovo i lera kala. Amen. O whime le mo fo i o i loko pa. Ia amai. Ia amai lo. A le sau kangaka. Manga i o loko kaka. Ele koe mafofa pe o i o se grandson o kupu. Sau o kaka e hawa le kupu le uko lai mai. Sau o sau lalo. E loa ia ngau. O ai a au le apa au ngau pe a ku nisi u. O ai a au le apa au ngau e mangako mai. Ia ai wha mai. Le ai. Le o ke sa ngō me wha penga. Le vai mele le kala kupu le ngawhai i. O le a o koe a waku ma whangua ia oi. O inga whaoringa mai, o le pule le ula le umika i whangua o le kupu. Ia a le se le ainga le mo for grandson o Samuelu. Hallelujah. Le ka ami le kupu o mai inga. Mai i whakul kupu. O ke koe a waku ma whangua. Le o toi langa e tā vita le toi lalo popo ma le. Ma fua mai sea. O ma o le alofa la whengainga le mwhai. Amen. Le anga o le whengainga o le ka umei le upu mai o le alofa whale kua. Whera i le alofa whale kua. Lei le mawhau whau ma le loko kakare ngoi a kawika. Mai vai, lau e sea la inga le mwhoi le kari o la kari o kupu. Ai se nganga le whamau le au aunga. Vai o le au aunga. Le wango fui whamua ia. Whea le kari o kupu. Lo ka o. Sone. E se la inga le mwhoi. Le o pule o mai ele ia. Ele pule i saulo mai o ngā kanga. Uma ana vanga so ro ma me fpo seka. Ki kilo kurkanga le kala. Ia wo le mwhoi me fpo seka. Wa se la inga le mwhoi. Le mwhoi le ula le siku. Koe wa ai le whasa o ngai le kupu. Ngā ma whasa o koe a waku ma whangua ia. Ngā ka umanga a waku whangua, koe mai mara kupu. O ko umari sipa mara wali ia la whangau. Ia o mai lola e ngā lulu e whangua e whanga ai lai. Le akari i oro uari. O ngai ka whape ngai ka vika. O le akari i oro uari. Wa ia ka ua. E ka vika ia langa uo. Ia i ona tana o le o le akari i lea o longari. Maa ia kene mere. Peo kasi le mere. Se le sona tā ua mo tātou umala. Kei me ke sau whaia i lungo ngofoa lea. O e ngofo i lungo le ngofoa le pule. O e whaafoifoia lea. Lo le ainga. O le haka whamsingo kongu. Aleluia. Le anga o le misa ainga i mei o whamua. Su e le pule. Ia la le kau i ka mapiri lai o le nei. Koe whaafo i mai le ka vika le mea. Whaasa o le ka ngaka o lai e le kua. Sau i o ele. O le awari i e ka kua. E le wa kua iska ngaka kai peo le mele o maua ke mini. Ngau sau wha i mea le pule. Ia male si mea le vai. Ele whangau me le kupu sai kurau. Amen. Ia ngaka lo sipa. Whamai o le au oma. Ai whaoringa mai, o lewa pūra i ele o le kupu ma whangau o le kupu. Koe kuli ma whangau o le kupu o ngofo isi ai. Ia lewa. Sa o ai i e kura whalele o. O sipa. Koe i kura i me ka vikor kakara i le kua. Aleluia. O le kikilo oku e le masangi i ka kofisi i ko koe a sesi o la ingo saulo. Ai sau kakare whamai o le au ongo mai i lau keilo. Ala mo fu ka pau. Ya ami mai. Sau fa mau la lo. Aleluia. Fa kulo.
ia ole a o koe ava ku ma ele winga ele la ia ka vika ele ngako ele ia le ula le osipa ia a ele la ele kupu ka minga o ale kupu ka vika le o koe ava ku ma ele ele suli mongi o le ainga a kupunga ma le kupu fa ngau ma le akari o kupu ai karo fai la le mo foi o mea ka o to para ale o shiola wali ele mfongo kasi le akama ia le kungi mo ai mo ka ko le nga kasi le me bisa inge ia ainga o meu fongo ai a malama a mai le ko fa le kunga fa le akua e fofo se fa ficau e solo lei among ia vai ai de la o ai kupa le ai nga lue le o li e famua ma me amen kau si ele ai o le pipi ai haleluya o le a o mo le un o me fa le inga ai fu ia so uma le ia pe se o le ko e so so nge ku pasa mo la o ia ku amen Fama mia le toia te sa mo ni fiafi. Hallelujah. Ye le nga leo le toia te oi. Awane i o tatoa. Misia manuia o le tua ono le tatou whatamala. Man tatou whatala lei. Le anga o tatou o suli moni o le manu le tua. Kaunga ko sa whai lo ai tupu. Kaunga ko manuia i manuia o le tua. Al ne fiafi. O le tatou o nangana o le lau ai le tupu o ainga. Le tua lo mātou tama. Tei tama mo le upu. Whamanuia i o mātou tangata taito tas. E lava o mai mo mai le tua. Tai mo la upu. Ai lato uma o lo ngā lulue le tua i le whola ina o lo tala le lei le li. Mātou wa o ina ni le sona tā ua le li. Hallelujah. O wa le tua lo mātou ola au auna. Alo mātou ngā lulue ai le li i lo mā lo. Talo tamai le nea fiafi. Hallelujah. Mai au whaamanuianga le li. Se ta au ia i le tua lo ainga. Ina i mawhai le li o na mātou moli mawina whaatasi le li. Hallelujah. O loa lofa, o loa anga le lei, o loa whaamaoni. E le o mawhai le li. Na avi sea mea tei mātou. Le ngata o au whea ngainga, o au folanga, o au polo misi o mātou olanga. E te le tuu mawa e ngai le lii, e pei o na whaia e le tangata o tāwita. E le tangata o me fipo seta. Ta mali nea fiafi anga leile tua i le whauawina o le au aunanga. Mai se le tāpina mai ai o le tamai a fiu le mātou taulanga fiafi. Whamanuia le tua i au aunanga. Lue whamanuia le mātou ainga. I lungo le Global Kingdom TV. E mai se le ainga pele o le tua i so se tawhai fia o le neila rolangi. Whamanuia o e le tua i mātou umalania fiafi. Ono Yesu Keriso wala toile mātou tatalo. Amene, amene, ma amene. Ia, mai a tau nei, ma le tamai a le tinu, malo fomfulu, mātou te alolofa tele mo tau, ia. O le wha o maina leo tatou o nanga nei vai aso aua nei MCA le tatou taulanga fiafi ia e mase fo'i o le tatou Israelu o le nuu filifilia ia e taualunga tuai le tatou o nanga le nei vai aso wha malo le ngā lue wha malo fo'i le tapuai malo le tatalo ia o loo manuia ai so o se au nanga e maise o so o se tama whanau kalesia mainga no wa le tautoina o le tua malona ngalo la foi se upu o se ngaioinga masitala o le longo malie lo fa fonga ngai foi vai aso e ala i lungo le tatu o nanga ia ma ngalo me o mo toto Yesu ma uta lo fa tele mo to ono Yesu Keriso amen ma amen ma amen.